Имҩаԥысыз абрифинг аҿы аделегациа иалахәыз быжьҩык Аԥснытәи аусҭгылаҩцәа ирзааҭгылеит Пиатигорск ақалақь аҿы изҭааз анаплакқәа. Аԥснытәи асасцәа рзы апрограмма азнархиеит Пиатигорсктәи ахәаахәҭра ааглыхратә палата. Излаҳалшаз ала, аамҭа злаҳамаз ала, ҳаҭааит иара анаплакы, аконсерв завод захьӡу, акәац лыхқәа ахьыҟарҵо, иҟан анаплакы аҭыжьымҭа аазго, ихызҩо, иаазырко. Ҳа ҳаҿлымҳарала дара иалырхит убарҭ анаплакқәа. Хымш рыҩныҵҟала ирҭааны ирбеит асанаториақәеи еиуеиԥшым анаплакқәеи, игәарҭеит урҭ русушьа. Аԥышәа аимдаразы, насгьы аусеицуразы Аԥснытәи аделегациа ахатә лкаақәа ҟанаҵеит. Абарҭ асанаториқәагьы хԥа-ԥшьба ҳаҭааит, Асовет амчра анааз ҳаргьы иҳаман уи аҩыза. Ҳарҭ убарҭ анаплакқәа хәыҷык иаанҳажьит. Избан акәзар, уи ԥарагьы аҭахуп, аха иахьа убас иҟалеит аамҭа, убри ашьҭыхра, убри аҿиара, дара ҿырԥшыгас иҳауратә иҟоу анаплакыҩцәа зҿлымҳара рымоуп. Ушьҭа уи аамышьҭахь ҳарҭ ҳус ахәаахәҭра-аглыхратә палата иҟаҳҵеит актәи ашьаҿа. Уи аамышьҭахь дара аиҿцәажәарақәа рыла аҭелқәа рымоуп, почтақәа рымоуп, еиҿцәажәааит, аиқәшаҳаҭра дара изларылманшәало иҟарҵоит, аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵартә убас аҭагылазаашьа иахьа иҟоуп. Аԥснытәи аделегациа иалахәын аусҭгылаҩцәа ҿарацәа, дара Пиатигорск ирбаз-ираҳаз ԥышәа бзиак ирзаҩызахеит. Ҳара ара Аԥснынтәи ҳауаажәлар ицоит, убра рыԥсы ршьоит, нас агәабзиара азыҳәан процедурақәа ҟарҵоит, агәабзиара иацхраауа аусқәа иҟоуп, аха нас аус ауӡом. Ара аибашьра ашьҭахь иаҳзаанхаз аус адулазар, иаҳа ҳара, нас, аԥсуа жәлар даҽаџьара имцарц азыҳәан, иаауа ҳасасцәагьы ара ргәабзиара ихылаԥшырц азыҳәан, иҟалар даара ибзиахон. Пиатигорск рыҟазаара иалагӡаны аделегациа ҭааит иара убас аҵиаақәа рааӡарҭа. Иазгәарҭеит иахьа Аԥсныҟа егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иҭаргало аҵиаақәа рхаҭабзиара ахьыҳаракым иахҟьаны ҳтәылаҿы еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рыҿиара аҭыԥ шамоу. Убри аҟнытә иаҳзааигәоу ақалақь Пиатигорскынтәи аҵиаақәа раагара ҳара ҳзы аинтерес шаҵоу. Аделегациа иалахәыз иазгәарҭеит дара рныҟәара алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз, Ставропольтәи атәылаҿацә аҟынтәи аусҭгылаҩцәа аӡәырҩы шазыхиоу аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа анапрыҵаҩра. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.